Orang lucu merupakan trek. Wah, wah. Tuh. Malome pour dirang arche jama masemo la le khauti le go kwa ra le ka ukaya ka ndumbe ka tshwanetse ka mokaya sa ka pela so na go sa maro ga ka ga mo tshikishe tsara ke dis mane mwana wa le na ke ba re mushitse go ba go Bella go feta mo. Sala dula ka ga mkaile ka 2007 o fitsa ito. Sorry baba. Ale ka bua ga mkaile. Ra lo go wana re buisha. 2007. Wila pasa go wa ka ta gona. Bua ga mkaile ba ile go tswetsa dilo tsa ga re pele. Jwalo ke mo ke re bushitse. Jwalo nna re tumbina. Ra no le dumedisa. Ba ka mo gae a ke rata gore ge re tlile go lena le re tlile gole nyaka bale ba dule mo tsela ya go bonela ge ke ba tsamela mo ke kgone go kwaga bale ba ka gae ba mang ke kgoro ye le ska ba gole le rena dulela mo ba ibona ba ka no tsena ka mo lena la dulela mo kgoro ka mo pele le kgone go re bona ba ibona ba ka dula ka mo ba ka gae ka mo ka kgoro ya ka mo tsele mo dumela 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 dumela
tuslava. Jaga khore mukhalabe chaka marge ke bitsa mukhalabe chaka mukhalabe o re gape nna wa mpitsa nna ke dutse ka re ga khoro ke dutse ka re ga khoro ya ga maduba ge ke bina ke re mukhalabe o dirang ka re ga khoro ya ga maduba o re ba botsise ka baka la gore nna mo kileng gona ke dutse le ba khakolo ke dutse le ba khalabe ke dutse le batho ba ile re ba ile dingaka ge ke sepela ke bitsa badimo go tswelela badimo ba iseng ba borena go tswelela badimo ba ka ntle badimo ba ba leng godimo ga bana ba bangwe ba ileng gore ke dingaka ka mogare ga kgoro ya boleng go ne batho ba ileng gore medimo ya bo bona goba medimo ye ileng mo godimo ga bo bona ke aka kua ke palela ke go batlana le medimo ya bolena ga botse ka baka la gore nna ge ke bina ba bolela polelo ke sa ikwele ke botsisa makgalebe tšhaka o re nna tšeo ga di nyake nna nka se go batamele ka tšeo ba botsise gore na ke bomang ka baka la gore ke medimo ye e ba file bongaka ke bomang ka moo ke tsebe gore ba bolela Setebele gore ke sešwanana ke seka ke bolela Setebele ke moo ke ra ke tsebe gore ke tla re ke seka ba dula ka Zimbabwe nna mavenda malatsi kwa ga geno Zimbabwe kwa ga geno Zimbabwe go ne mavenda ke Matebele la kwa mama gore nna ge ke bina badimo ba ba re ke ba ka ntle mare ke tla re ge ke ya ke ko gore na ba nyaka go mpotsa gore ba manyasa ba ka ke ba lena Mukhalabe o tsena jwang ka re ga kgoro tša ga maduba batho ba ba le mo ka moka le amana le Mukhalabe ke nyaka go ithoma kua godimo go Mukhalabe tšhaka ke nyake go aka kua ka baka la gore ntwa mathomo tshwanetse gore tsebe gore na lena motho wa Mukhalabe tšhaka o ka Mutola papa tšhaka papa mogolo tšhaka dulang ka gona e be se ntsha papa mogolo tšhaka o disitse Mukhalabe masemola le koko sebela ga mama ba go disha papa tšhaka masemola tšhaka ba dula ka kua batho ba fedile ba ga madibane ba tla ba tšea setemesela ba go ba mošate ba ba botsa ba re ka gore ka se kgone go dula ka no gore mabitla ga tšhaka ba nama ba rawa fa ba itang ka ba dumela ke ntho Mukhalabe tšhaka a ditseng ka kua ba le ba mpoleditša ditšoba ka Yelbuya gangwani tuslame. Yelbu
Slava God. Oh yeah, oh to Slava. Hasa ne mo. Na le tere motho wa tshaka. Lu file ba Maduba. Na benga se supi mushate, nga se supi ba Maduba ne ka ba kana gore o ra gore le bona ba bone ge mo gola o dutsi, bona ba nyaka go dula. Ke mo ba dumetseng gore bona lena ge le tla go phasa fa tsudume. Bana ba lena ba be ba le ka ba kana rena ke bitsa mogalebe ke nyaka ngwana wa gagwe wa mosimanyana ke bokere. Basna. Ile basadi fela. Naka, ni ba botse ke leboga. Ni ba re mogala le tšhaka. Ke ithome ka gore ba molekane ba tlo go tšea bua ga masemola. E le ge a tlo thekga matebelale ka nako ele ya mfekale le fekale nako tela go tšhabiwa e ile ge ba tšhaba ba itseego ba re thuše gore protect then o na le morwa e ko le botšeng ke magaga o be le go le Shatadi le wo mongwe wo ka babedi ba tšwa go nyalwa ga Mojapelo then wo magaga o nyetše ngwana le dwaba ba belegwe a belege what did I say mankit le swikana le tšhakana ke go leboga ke leboga mme o la go tlhalosa gore ba ga badumane e bile ke ba mafelelo go na le bapele ba ile ba dula mola mothouweng e be e le wa bana ba ba kereke ya Seapostola motho ola e be e le moruti ba mmotsa ba re mo ke ngwana mogala bo bogale a re I don't believe in these things. Then ke ga dira fence. You know what happened? Go tsogile se sa go shisha sa ja fence la kha motho la ja ke re la taba la riba ke ka nnete ka re wena flo mo tšadi ke mo o kotse ke o tla ba ga ba di mali now from 1980 ke nna re be ya kwa. There are many people. I don't want to go further. I can go whatever you want to know about Chaka, I'm here. Thank you.
lena ka gare ga kgoro ye le a thoma le a gogagogana go ba kwa matla mogalabe go ba kwa dipheko tša mogala go ba ka bongaka ba mogala la kwa gore nna ga ke thoma ke bina mogala gore ema pele na o tla kgona go bolela le nna ke mo a ntšhetšang gore ba bangwe ba lena ba ba leng mo medimo ye e ba swere ke ya ka ke ra gore la ke leka go le nyakela tsela gore ga se batho ka moka ba ba tshwenya ke mogala bo re bolelang ka yena la kwa gore nna ke re ke nyaka ngwana wa tšhaka wa mošimanyana godimo ga mosadi wa gagwe wa mathomo ke re ga ke mo kereng laiko ke nnete mogala bo bana basadi ba bantši ba ile gore kgoro ya mogala bo papa okay ke kgolo ga le tsebane lena ka bolena ga le tsebane le gore na lena kua go mogala bo la le latelana jwang ditaola tša mogala ke ditaola tše e le gore di na le batho ba ba kago ba ke tša batho ba ba kakagaga mogalabe le yena go na le mo wa di tšeang gona ga a šala a tlo di berekiša ebile di tlo boa di berekiša ke mogalabe class re bolela ka sekgwama mara se senang le batho ba bararo goba ditaola tšela di na le batho ba bararo mo go tšona ga ke tsebo re leang kwana ya mahlabahlaba šibale ba bommane kgoro ya bolena go na le lesusu le lentši ka gare ga kgoro ya bolena go bile le maku a mantši a ile gore lena a senkelo a gape mogalape o mpalela melato
Mokhalabe ka baka la gore le o kotile o kotetse kgoro ya boleng kua le bitleng la Mokhalabe lena le ya mara le ya ka tše sentša nnete ba bangwe Mokhalabe ke kgala bolela le bana ba bona ba ba tshwenyang ke sedimo sa go bina mara bona ba širela ka kereke Mokhalabe o nyaka go bona ditaola tša gage di bereka ka baka la gore lena ka mogare ga kgoro ya bolenae bongaka bo ke bo bontši ba le dile mangaka bana ba lena ba sokola ka moka ga lena ba wa ba jwa bolwetši bo ga gone boloi lena le a thoma le tsentšha boloi ka gare ke go loyana ke go tshepa ge ke bina Mogala ba mpalela kgoro ya ga o re le nka be le thetše le fitlha kua trateng ba bang ba ka kgoro ya Mogala bo ke kgolo ma kgoro ya Mogala bo ke kgolo kudu motho wa basadi ba go feta o tee a ka se be le bana ba go ba letolo go ba letlogo lekhuku tša go lekana le lena ka mogo ntwa ya lena go sapana ga lena le ka se feletše feng ka re letono ba jwa ka moka ga lena le ba jwa boletše go tee ba ga moja pele baka go ko ba tameditše medimiela ya gedulwa lena le tlile le ma sa le dulele ngwana o a tšereng dikerese tše bedi le ka kua ba dinyaka se gore ka tente ya tutela gwenyama mai babo ya tutela gwenyama mai babo
mmago lena ke a mmitša ke re mokgekolo ba tlamela bana ba gago šiba gore nna ke tlatla jwang ka baka la gore nna mo kileng gona ke tlemile ke modile mmago lena ge lempone go boloka mmago go palela ko go mosoboga nna ke a dina ke ditša mmago ke re bana ba gago šiba ba ba tsamele mokgekolo wa lla gore nna ke tlatla jwang ka baka la re mo kileditemile gore a re ka moka a senke le lobulalanya ka go bona re naka nne kintho ke mmago lena ke modile la kwa gore mokgekolo ke motho e le gore beile o mogolo la kwa ke rena le modirile ka baka la gore mokgekolo a le gore na ke temile mokgekolo o palela ke go tla le go bana ba ileng ba gaga ke motho e le gore ga a gotse mo aleng gona o tshwanetse gore a boa a tla šereletse bana ba ileng ba gaga mara mokgekolo o sepetse mare o sepetse ka re ga dipolelo tse e be sentse di botse mokgekolo a ba a sa bolelo ga botse why ba be ba bolela mokgekolo wa bolela ke bona metlolo bana lebelela ke re kgoro ye e na le lesusi le lentšha badimo ba bitša ba ga mojapelo ba ba bolokile mmago bona mokgekolo e le gore o beng a gotse o ile gore o ba bolelwa a sa bolelwe gabotse ge magadima a betha ba re ke yena ge o ka ba le lehu ka mo ba re ke yena ke mo ke re mokgekolo nna ge ke swantšhe ke bolele le yena ke thuše lena o re nna ke tlotla kwa mokaela go wena ka gore nna ke bofilwe mokgekolo wa bolena ba mo tshwentse kudu mama sa phela o ba sa robala le tronkong wa ke mo ke re ba mo tshwentse kudu mokgekolo kudu ba mo sokodisa papa le ga robetse re ya molata le bitleng la gagwe re fitla ga a gona wa kwa re mokgekolo go botsa rena ke tlemile why papa ena tšhaba go soboga mmaga yena ba ile ba mmotsang mo ila ya gona go na le sa sekole e ile gore o tswa kwa go mokaila mmotsa re go ka tlhoboga mmago o fetse le wena wa molateng le nna ke nyake go gwang ka sege ke le yena mokgekolo ba bethile ka meleko e mentši go na le matso a mantšhi a ba kitima godimo ga gagwe a sepe ke letswa ntwe le ba sa monyake mokgekolo bona mokgekolo mokirimane ba mo isa le toronkong gore gore palela gore re bo re go swariše ka go betha sekolo e ba bitsoni daba
be ba nyaka gore pele le boloka mokgekolo go fetele wena pele ba lebeletse gore wena bo se ntse ba no tsosa lapa lela la geng e ba o ka ba re kwa morago a botse be ile mamarato ile ya le ba ga le mo bona bothata mo bona bothata lena ba go bona ka ba ra botse wa itse ya le muri tsema ira ile la mocha le ya mocha tsho le wena sa mocha awa mo ba meti abuti ngaba itla khole ngaba gere bolela so re supa taba le khepe ka kwa ntla ile teacher ai khoro ya bole nai marenna a ke khone go sola mma go lena ka baka la gore le yena merolo be se ya ga ke ka mkhoba membara luka ka yena mkhekolo ba ane mana ba mantsi ke khale ba mogatele ya ke mo ke re khoro ya bole nai yalo marelo ka spirit le to bola yana lena le to bola yana ene le sebela bela tla la bitla mama semelela ra tlabele ke a bere ke ditopu tsa bolena mama o mphounele ke tlo sky a ba tlo mpolela ngwana ska ba lwena o yegola ka o wa femelo o wa pia o no bia di pizza so o no fana le bo mama lwena o wa pia o no ba wa ka ga khoro ya bolena papa ga le ka fitlo gomme nna ke tlo bina ke bona rona ka o thusa kwa a senke mo ga idumela gore papa ka fentsi a senke idumela gore ka notja o sa tloga tšhelete o sana mathata mo dilo tšintši tse sontšha dikokisi mare ba mo potile ka pele mare thata nna ga ba pota ena ka pele kgoro e ka mokarolwana ya bolena e ketima kare ga lesusu ka baka la gore tše mma o lena ba beng ba re oa didia ba di buile ba re betha godimo ga lena ka moka ga lena sa le moswara dipampiri senke le bereke ra re ka degree mama e university gore motswadi a itšitše bana ba gage sekolong mare go apala gore ba bereke ya lena ke tlole ka go bina mo ke tlo gapeletša gore ke le thušeng nke le kgone go ba gabotse le kgoneng go robala nke le kgone go le tlo feletša lena ka bolena le tlhong gore la bona ke tlole ka kua gašaka ke mo la go thoma go tlhoyana lena ka bolena ma la go sethole sa tshepana la go sethole sa gatelana lena go šetse mang ka kua gae ba ba metseng ya bona le shala na mara 6 vale loya camp ke go gapeletsa go ke dithuso ntwe di ga go lena ga e khatlisha mama o ba invest le tšhelete ntši godimo ga lena ge motswadi a šalaiša bana ba gage sekolo o nya gore ga robetse bana ba gage lo tša bana ditšhelete sepela ga botse mare ka mokgole ke bona ba le potile ka pele ba lebetsile mare ba thomile ka go tšepeng ba boa ba betša lena ka moka na ke nyaka go mmeamola nako ke re ga le itire go nketima mare ke mathata mma go lena so lona le lena gape ke tlogetse wa tšhela ka 50,000 malope ke nako ke re ke a itebelela ke a lebelela gape wa tšhela ya ke no gore ke theose medimo gannyane ke nyake gore na mma go lena re ka mokgopolola jwang mare yei kua lebitleng la gago boima o tlo re lena ke tlhapile ke ekile gabotse ke se ka le fitlhela motho wa go thuša lena le yena o tlo raya le gabotse ke tlo bua ke lenyakela pheko ya gorena lena re ka le thuša jwang ba ga tšhaka ba se ka re ke ba tšhabetse tšaka mo di boima ka mo le lena mama ke tshepa re le a diko di boima jwalo mama semola mofeng setulo ngwana gage le malome le koko ba bona gore ba ga mokaile ba alafile gape mama semola ga itla kua ga mokaile ba mo tlišitše ka prado a se prado ka matipane ba mo tlatsile ka kobo nna ke re bo batho kgane a se la bona matlatle le sepetlele tsebediela hospital na bona ba no mo tliša ka kua ga mokaile ka no ra wa bona mo o no re ke ne mongwadisa a bob le clientele a sa tsena o ra ga ka sepela mo ke šale ke reka double capele e fa mama semola se batho ba ba nelo ke a tseba ra mo mo se gore mo ba mo feng setulo se ka yana se fisa mama semola tsa o dule fase rapolo ke aba fisa mama semola ba mo tšere ka pela ka kwa ga mokaila
jwalo ke a bona malome le koko ba thabile a se ra mo tlisa koko re tlile go mo gatiša ebile re boela le yena morago nna mama semela se ka no go tshwenya beile motswading ya konyana e dutseng ka ga mokaila a ya e kgonagala nna a se ra kgotsofala a se nka no go tshwenya mama semela bone gore a tsamaya go epadisa ra nošanoe gore dikgomo šitšile mama semela re lata re tshwanyega gore dipudi šitšile a se ne bothata mphekolo wa modimo le go ka tsoga ka 12 gore mama semela ke dumile go ja mogodi o ne o tsoga o ya pele a ne bothata mphekolo wa modimo jwale be re sa iketlile le ena ka kua ga mokaila jwalo ena ka mokgoleleng ba bantšhi ka gona o bontšha re le lena baagišane ka moka setšhaba sa mo makotsi le tlile go lebogiša mama semola re tlišitše ngaka bana re betšheleng matsogo bana bona re komotseno mama semola re cheese ya jwale nna sekotelo sela se leng mola ke sa gore ke a tseba re le godi lombat o le file tšhelete ka tsebedi ela bricks le gona ba le patetše molo etlebo ke kwa leboa kgomo ba go bereka sepale shoprite ba gotši ba mashonesa ba dirumo le bona ba ne tšhelete le ba le ba sase le bona ba sa ihunetše ke a tseba le tšwa rekela bana tša christmas ditšhentšhi le gona jwalo sekotelo sela ke sa no re le no re ka line re lebogiše mama semola gore molakaletša mahlatse le mahlogonolo ga e tšwa go bua pa ga mokaila mama semola kgalanka fela nna ntse gore batho ba le ba ba alafa maoto ba go alafa ke mang gape o bone goba ntho mo go mogoroša o ka thaba gore a eupša mare seng mama semolane go tse re a bina re bina ka pelo tše bohloko ka baka la gore o ba re tlhokomeletše bana ba re tlhokomeletše balwetse ka kua ga mokaila ba no iketlela dilo tša gage ga botse alafa molwetse a iketlile ba sa swane le ba go alafa balwetse ba bolela ka founu le nyatsi tša bona nne mama semola ba le gabotse fele batho ba motse ba bana le mahlatse ba kereile ngaka nna re alla ikgono go lena ke lethabo ka baka la gore re tlišitše ngaka ka ga boleng jalo ye e dia gambo ke tlo e fa ngaka malatši o tla e boledišana le ngaka wa ga mokirimane a ke tsebe gore le mang e be bona ba re ranelang sekotelo sela nna ke theoše badimo ke bone gore nna nka se kgone go thuša bana ko šele ke tlano e opela ka bothakganyana ka re maabane ke letse ke bina ke sa tseba go opela ga mare ke tlano thokozelane ngwana wa boya tale ona e bona di bacon ne ke tsa ga mokaile o feditse no mo 6 o'clock ena wa loish gore ba berekela nako mo mo wa ba sa kgona go ja di conflicts malopeng ba tsaba ka bo ba official mai mara mama se mo lo rola ile malope a ke le fewe
Ora bua. Mer guarna itu go betele. Ngamaru. Le jaji. Aku kewe. Le jaji. Na ke tlo no bieletsa. Skotlo le sena sarla sona ba ona ithwago re ka ba re tsena pe. O ka no dumedisa nna ke nna ka mothuna ga ba gantši o ka bolela le tsola ka pele ga ke sana gore ke tlo le bolela gape nna ke mokirimane ke tswa kua sebaeng Solomon Day matemo park mme ke ka re ke dutse for 14 years ke bereka gana ka mo gare mokgekolo ke go ba soreka ka molata ka magata aga di bjalo re tlo kgopela gore le no re ka line le gare le ka bomakgolo a re ba opelele re ba binele gate ba ke tsatšhe ba eka ke no re tlo lebogišana ye nngwe le nngwe re a itšea le fatei re a itšea kare ke lemogile gore matšetše ka mare ga ditaola ka rena re lokela ditlhano tše tša gadi bjalo le difateng e le natso le a lokela ka kua re tlo tšea batlama mekwa ka rena ditaola ka tsone